Jabo kirja hwnwi. Nwng de, nwng de, nwng de, kono wngya. Hamjagwi si rw bro. Abo twi tongra de. Abo nwng de, nwng gra de twi. Ha? Kono wngya abo, mane aswk kwchang khai tongmani. Ready? Tongo, tongo de. 8 ghonta. Mane bo jagani simi tabuk jora ponjo hima hai kya? Ang Jompuijolani. Jompuijolani simi himi himani. Jompuijolani simi. Bisi kilometer wngna? Prai 45. 45. Tamo him phaimani abo? Ang khna o jaga to 12 tarikh ni gathering. Tini ang ma phaikha. Belai ano bwkha tongthogwi ma phaio ang. Tai ang luku chini bis dophano ang kha bai khuk bai koijao. Khna jotono dakti dakti phaiwi kaham kwrwng khe chwng peacefully rally bo khlaiya, gathering khlaiwi bini pore kaham kwrwng kheno phirogwi thangnani bagwi. Aboni sinimung? Ani sinimung Ranjit Debbarma. Nini asol naharmung tamo? Tamono hamjagwi bisi nwng aswk kwchalma himwi phaikha? I support Greater Tipraland. Kai, nwng omo hai khe tubui boroni phai? Ang Jompuijolani phaio. Jompuijolani gari bai da phai? Gari bai phai ang. Tam khe phai nwng? Pedal himwi. Pedal himwi. Saichung na himwi phai? Saichung. Saichung. Lama rogo kunu kebengmung, kunu kebengwi nono kebo kunu titkari rok khainai rok da tong? Lama o to kunu titkari kebengmung kwrwi. Acha. Ang haphano khel khaya omo. Acha. Ani naharmung no I support Greater Tipraland. Acha, good. Kintu nwng I support Greater Tipraland, nwng je Jompuini him phaimani, bwswk kilometer no oro lekhai jani kheno? Mane 45. 45, 45 kilometer. Nwng ki juta rok da ka? Juta kaya. Juta kaya, takhon juta kaya. Phungni koita o rona rwma nwng tini? Prai 8 ghonta ni. 8 ghonta. 8 ghonta ni. 8 ghonta ni pore khana. Nono kebo chini borok rok mana khai da, amtwi khe thangkhe bubai lama rogo kunu kunu bujak tojak hwnwi thakai. Kwbangma koyek jono to khlaikha, hai phano borok chini support bo. Chwng tai kiriwi chini hao tai bwswk tongsinai. Haini bagwino ang kiriya kha khulogwi. Khwnamo tai kiridi, chini luku 19 dophano ang koinai kha bai khuk bai. Kebono kirino nangya, chini manthai chwng sannai, chwng kebono lachinabo nangya. Aswk saino ang haino hai chini bis dophani chini lukurokno belai belai kheno hamjakmung tai chibai yapharo. Nini bwswk poito tong je Greater Tipraland manani nini bwswk bwkhao poito tong? Greater Tipraland ani bwkhao poito tongo. Tai bisi nangliya chwng somoi, bwskango chini somoi kaham, kebo ta kiribaidi, jotono agok phaibaidi. Acha, nwng hai khe, nwng lukurok tam kwcharna muchung? Nwng je tini himwi phaimani kha kwrak khlaiwi, omo hai khe nwng teibo lukurokno, omo hai khe teibo kha kwrak khaiwi, nwng hai kheno teibo lama kolok khai him phai hini ja kobokna muchung. Ang kobokna muchungo, khwna kebo kirina nangya, kebo usulna nangya, nogo achugwi ta tongbaidi, chini hao chwng bachai tongmani phano jora man glak, khwna salsa jora twi nogo mangnwi khe nongkhordi, omono ang lukurokno kha bai khuk bai ang kwcharo. Nini sinimung sir kisa? Ani sinimung Ranjit Debbarma. Belai kheno hambai takhuk.